Das Ticket. Das Ticket, Ticket. Das Ticket ist leider sehr teuer. টিকিটটি দুর্ভাগ্যবশত খুব দামি। Die Welt. Die Welt, পৃথিবী। Die Welt ist groß und wunderbar. পৃথিবীটি বিশাল এবং চমৎকার। Ähnlich. Ähnlich, একই রকম। Diese beiden Handys sind sehr ähnlich. এই দুটি মোবাইল ফোন অনেকটা একই রকম। Finden. Finden, খুঁজে পাওয়া। Das Finden von Lösungen ist wichtig. সমাধান খুঁজে পাওয়াটা গুরুত্বপূর্ণ। Der April. Der April, April. Der April ist oft sehr wechselhaft. এপ্রিলের আবহাওয়া প্রায়ই খুব পরিবর্তনশীল। Der August. Der August, August. Der August ist sehr heiß Monat. আগস্ট মাসটি হলো সবচেয়ে গরমের মাস। Der Dezember. Der Dezember, December. Der Dezember ist kalt, aber gemütlich. ডিসেম্বর মাসটি ঠান্ডা কিন্তু আরামদায়ক। Der Februar. Der Februar, February. Der Februar ist sehr kurz. ফেব্রুয়ারি মাসটি খুব ছোট। Der Frühling. Der Frühling, বসন্তকাল। Der Frühling ist wunderschön. বসন্তকাল অত্যন্ত সুন্দর। Der Herbst. Der Herbst, শরৎকাল। Der Herbst ist bunt und wundig. শরৎকাল রঙিন এবং বাতাসপূর্ণ। Der Januar. Der Januar, জানুয়ারি। Der Januar ist immer sehr frostig. জানুয়ারি মাস সবসময় খুব তুষার শীতল হয়। Der Juli. Der Juli, জুলাই। Der Juli ist perfekt für den Urlaub. জুলাই মাস ছুটির জন্য একদম পারফেক্ট। Der Juni. Der Juni, জুন। Der Juni ist meistens sehr sonnig. জুন মাস সাধারণত খুব রৌদ্রোজ্জ্বল হয়। Der Mai. Der Mai, মে। Der Mai ist sehr schön. মে মাসটি খুব সুন্দর। Der März. Der März, মার্চ। Der März ist mild. মার্চ মাসের আবহাওয়া নাতিশীতোষ্ণ। Der Monat. Der Monat, মাস। Dieser Monat ist sehr stressig für mich. এই মাসটি আমার জন্য খুব দুশ্চিন্তার বা চাপের। Der November. Der November, November. Der November ist oft braun und dunkel. নভেম্বর মাস প্রায়ই ধূসর এবং অন্ধকার হয়। Der Oktober. Der Oktober, Oktober. Der Oktober ist ideal für Ausflug. অক্টোবর মাস ভ্রমণের জন্য আদর্শ। Der September. Der September, September. Der September ist noch recht angenehm. সেপ্টেম্বর মাস এখনো বেশ আরামদায়ক। Der Sommer. Der Sommer, গ্রীষ্মকাল। Der Sommer ist lang und trocken. গ্রীষ্মকাল দীর্ঘ এবং শুষ্ক। Der Winter. Der Winter, শীতকাল। Der Winter ist dunkel und frostig. শীতকাল অন্ধকার এবং তুষারময়। Die Jahreszeit. Die Jahreszeit, ঋতু। Jede Jahreszeit ist besonders. প্রতিটি ঋতু বিশেষ বা স্বতন্ত্র। Das Plakat. Das Plakat, পোস্টার। Das Plakat ist informativ und bunt. পোস্টারটি তথ্যবহুল এবং রঙিন।
Das Adjektiv. Das Adjektiv বিশেষণ। Das Adjektiv im Satz ist unveränderlich. এই বাক্যে বিশেষণটি অপরিবর্তনীয়। Das Ding. Das Ding জিনিস। Dieses Ding ist völlig neu. এই জিনিসটি সম্পূর্ণ নতুন। Die Position. Die Position অবস্থান। Die Position des Verbs ist immer fest. ভার্বের অবস্থান সবসময় অপরিবর্তনীয়। Stellen. Stellen স্থাপন করা। Das Stellen der Möbel ist anstrengend. আসবাবপত্র সাজানো ক্লান্তিকর।